Saleuem rakan peuhaba uroe nyoe, nyoe lôn ka bak acara Hip Hop Jam bak Eurofon tanggai 5 Juli 2024. Ha, nan kalon kan, baroesa nyang pat di PKA, ha, nyoe acara Hip Hop Jam Eurofon jih na pembukaan dari pejabat-pejabat cit, nyang langsong na penampilan dari HNS, dan lanjut laju ngon Battle Seven to Smoke International. Peserta jih dari Malaysia, Singapura, Vietnam, Indonesia, tanyoe Aceh cit cukup le nyang hadir sinan kan. Ha, meunan. Selain kompetisi internasional, juri-juri internasional tampil cit sinan. Ha, termasuk lôn. Lôn sinan sebagai juri, lôn tampil cit. Ha, cit kalon meunan tanda lôn na tampil cit sinan. Jadi acara jih bak Eurofon nyan dari cot uroe sampai malam acara. Alhamdulillah ramé ureuëng hadir dan seunang bak takalon ekspresi-ekspresi ureuëng nyang nonton sinan mandum. Nyoe keuh saboh kegiatan nyang untuk wadah aneuk-aneuk muda nyang positif.